Shawng nnan e, dai ni, nanhte nu wa hpung masha ni hte rau hkrum zup let Karai Kasang a mungga hpe e, woi awn myit mang lu na matu ahkaw ahkang hpe hkam la ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re. Anhte dai ning gaw, Shakawn Kungdawn 119 hpe anhte rau sha bat shagu, anhte myit mang sa wa na lam nga mali ai hku re. Ndai Shakawn Kungdawn 119 gaw, hpa baw hte mung n bung ai, mauhpa ka da ai lam rai nga ai. Dai wa sai bat hta e ngai loi mi nanhte hpe e ga nhpaw shachyen ya hte maren, ndai 119 kaw, shi paragraph ni nga ai. Paragraph langai mi gaw daw kaji 8 rawng ai. Ya dai ni gaw, anhte Shakawn Kungdawn 119 daw kaji 1 kaw na 8 lapran e, anhte ni rawng ai. 119, 1 kaw na 8 hpe anhte yu na hku rai nga. Ndai 1 kaw na 8 hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai ga yan shagu hpang wa, shagu hpang wa, shagu, ndai Israela masha ni, Hebre masha ni a ga kanu, alphabet ngu ai, Aleph ngu ya ndai, anhte ya ndai sumla gaw rai yang gaw, dai achyang hte re, dai gaw Aleph nga re shan, anhte na gaw English hku A rai nga, Aleph nga. Yu dai ngut ai, dai makau kaw e, Hebre hku ka da, nanhte makau mi gaw, mi mu na kun? Laika ga yan shagu hpang dat shagu hpang dat shagu, dai Aleph hte hpang ai. Ndai 8, daw kaji 8 hpe hpang dat shagu Aleph hte hpang mat wa na rai nga. Dai gaw mauhpa ka, lu ka da ai. Ngut ai hpang ndai ga, ndai verse shagu gaw, ndai ga yan shagu gaw mung, Karai Kasang a mungga hte bung ai, synonyms ngu ai. Anhte Karai Kasang a mungga hpe e, ga si gaw n bung timung lachyum bung ai hte yan shagu gaw lang da ai. Yan dai, anhte daw kaji 1 gaw yu shaloi gaw, Karai Kasang a mungga hpe shi tara, 2 kaw gaw, anhte yu dat ai shaloi, statutes nga shi a ga ndat. Nambat 3 gaw, derek nga gaw shi a lam, shi a ga sadi. Precepts ngu ai shi a hkang da ai lam. Ndai ni shi a tara kanu shi commandment, judgment, ndai gaw ga yan shagu kaw e, Karai Kasang a mungga ngu hte bung ai ga si ni hpe mung rawng ai hku rai nga. Ndai zawn rai na, grai rai na hkum tsup ai hku na ka da ai, dai ni gaw anhte ni, Hebre ni a alphabet gaw 22 nga ai. Myit ma ni hte e anhte ni langai sharin hpang ai, dai gaw Aleph nga re. Ndai Aleph mung ya myit ma ni makau mi mawa laika chye ni gaw kalang ta, hpa baw re nga chye tak ai hku rai nga. Mawa laika ka yang pictograph ngu ndai kanji, ya, Korea ni mung, Japan ni mung kanji nga ka. Dai kanji laika ka gaw anhte ni ndai sumla hta hkan na ka rai nga. Anhte ndai gaw lam, bum, bum ngu ai mountain nga myit ma ni hpe madun ai shaloi ma ni kalang ta ndai gaw bum re nga. Ga si bum gaw, ndai bum zawn zawn rai na soi da. Ndai Aleph ngu ai, dai ni anhte ni arau sha, Shakawn Kungdawn 119, 1 kaw na 8 kaw rawng ai Aleph. Ndai ka shaloi mung mauhpa rai nga ai. Shi ndai Israela masha ni gaw ndai Aleph hpe mu ai shaloi gaw da, ndai pai hte hkra maga gaw nnan e gaw san san rai nga. Rai timung, ndai gaw nhkyem hku wa ngu ai dai hte pai matut dat ya. Dai gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe e, ndai Karai Kasang gaw matut mahkai ai, yu sa wa wa re. Anhte gaw du sa wa ai Karai Kasang re ngu hpe e, ndai ga si hpe mu ai shaloi, shanhte gaw dai hpe e myit dum la nna, dai hta e sumru ai lam, galaw ai lam rai nga ai. Ndai Shakawn Kungdawn gaw 170, ndai daw kaji 176 rawng ai, galu dik re Chyum laika hta na. Ndai hte seng na mung, anhte Hkristan nawku hpung a labau kaw e, ndai Chyum laika hte seng na mau mu e mabyin ni law law nga ai. History of Psalm 119 hpe hti dat yu shaloi, ndai gaw grai galu ai, mabyin langai mi byin lai wa hku rai nga, ndai England hkawhkam prat hta e. Hkawhkam prat hta e masha langai mi hpe, masha langai mi gaw, ndai shi si dam, capital punishment hkrum ai hku rai nga. Hpa majaw nga yang shi, shi a sakse n lu madun ai. Shi hpe sakse galaw ya na, shi marang n kap ai, ngu ai sakse galaw ya na wa he, aten dep n du jang he, shi hpe, tara agyi ni gaw tedan jaw kau hku rai nga. Jaw kau jang he, shi hpe, sat hkrum na death row nga kaw, woi sa mat wa na dai kaw e, sat hkrum na mahka kaw e, hpa baw rai ta nga yang, dai ten na, masha ndai tedan hkrum na ni gaw, shanhte ahkang langai lu, hkaw ahkang langai gaw, Chyum laika langai hpe hti shangun ai. Re, shanhte hpe, sumri hte re n noi sat shi yang, Chyum laika langai gara de na sik chai, your favorite, ndai mungdan nga na, your favorite dinner, ndai mungdan na death row shang na ni hpe gaw, nang ra tike dinner hpe American asuya na taxpayer gumhpraw hte jaw ai rai nga. Ndai English prat hta gaw, nang ra ai Chyum laika hpe shawng hti shangun, dai ngut jang hpe nang hpe gang sat na hku rai nga. Dai shaloi ndai si hkam na la wa gaw, shakawn kungdawn 119 hti u. Dai tik shi gaw grai galu na aten mai gang ai ram gang na gaw, 119 hpe hti shangun ai hku rai nga, marai langai ngai hpe. Hti dat ai nang ga, ya, hti hpang wa sai hku rai, hti hpang wa. Dai shaloi wa tara rung kaw mung hpa baw byin ai nga yang, shi hpe e, shi marang n kap ai, ngu na, ya, sakse wa gaw dai ten hte tara rung de du wa hku rai. Tara rung kaw hti du wa shaloi he, ndai wa marang n kap ai, nga tara agyi wa hpe tsun ai, tara agyi gaw, ndai wa hpe tedan hkum jaw nu. Ye, ndai wa tedan kaw na shi hpe dawm la kau na, nga na, hpyen la, malik hpe bai dat dat. Shi wa ging, ye, dai shi hpe sat na de sa wa shaloi, in, ye, shawoi hku nga yang shi hpe gang sat kau sai. Rai timung, shakawn kungdawn 119 nau galu na, kanoi 60, 70 ha naw du taw nga shaloi, ndai hpyen la wa, tara rung kaw na det ai, dat ai roi wa, ndai gaw, aten dep du ai hku rai nga. Aten dep du na he, ye, shi mung, ndai si ai, tedan, ye, ndai capital punishment kaw na lawt mat ai lam hpe, e, ndai Hkristan ni a shakawn kungdawn 119 a labau kaw na mabyin langai mi hpe anhte ni, anhte mu lu ai. Dai gaw, ye, ya ndai Chyum laika galu ai gaw nga ai rai timung, shi gaw, ndai gaw shi a asak mai galu ram galu ga ngu na hti shangun ai gaw rai nga ai rai timung, ye, shi grai galu ai majaw, ye, sakse tai wa na mung aten dep du, rai nna shi asak kaw na lawt lu ai lam hpe, e, anhte mu lu ai. Ya dai ning na ga baw gaw, ye, anhte ni, na a mungga hte maren ngai hpe jahkrung ya e, da. Revive me according to your word. Ndai shakawn kungdawn 119 hpe anhte hti dat yu shaloi gaw, ngai hpe jahkrung ya rit, ngai hpe jahkrung ya rit nga nna, gade lang lawm ai ta nga yang gaw, 11 lang lawm ai. Hpa baw hte jahkrung ya rit, na a mungga hte. Shakawn kungdawn sara wa hkam la ai gaw, Karai Kasang a mungga ngai kaw n nga jang, ngai gaw jasi re. If there is no word, I'm lifeless. Ye shat sha ai, yu ai sa ai, lani shagu, ye, repetition. Hpa mung, nye a sak hkrung lam hta alive, hkrung nga ai ngu hpe shi n hkam sha lu ai. Dai majaw, mungga nga jang she ngai gaw hkrung nga lu ai, alive, ngai byin lu ai, ngu nna shi gaw hkam la ai majaw, ndai 119 hpe ka ai shaloi, ya, galoi mung, na mungga hte maren ngai hpe jahkrung ya re, na mungga hte maren ngai hpe n-gun atsam jaw rit, strengthen me according to your word, revive me according to your word. Ye, ndai zawn rai nna, remind me according to your word. Na mungga hte maren, ye, ndai mungga gaw shi a sak hkrung lam hta nsa hpe ra ai zawn rai, ra ai zawn rai nna, ra nga lam hpe, shakawn kungdawn sara gaw tsun ai lam hpe, anhte mu lu ai. Anhte commercial, ye, anhte ndai American mungdan advertisement commercial yu yang makau mi grai myit lawm na zawn re. Ye. Ndai asthma byin ai ni a matu tsi commercial langai mi hpe, anhte TV kaw mu ga ai. Dai asthma commercial gara hku rai ta nga ndai gawm, ndai pat gawm kaba kata kaw rawng ai, shui nga, ja nga hpe, ye, shinggan kaw shapraw kau ai, shaloi gaw ndai ja nga gaw, ye, nsa, n du sa na, gadau galap, gadau galap rai nna, kyin bu ai hpe, madun dan nga TV gaw, ye, nga dai hka kaw na pru nga dang dai. Dai shaloi dai ma langai mi mung bai pru wa na he, ye, ngai ndai asthma si n nga jang mung da, Nye asak ngai n sa mung ndai nga zawn rai na, ngai n sa n hkru ai zawn, si wa na zawn rai hkam sha ai. Nga a matu gaw, nga ndai shi a gawm wang kata gaw, ahka kata gaw rawng taw nga shaloi gaw, loi mi chyin chyat ai zawn gaw nga rai timung, ndai ahka, ndai shara gaw shi a sak hkrung nga na matu grai ahkyak ai lam rai nga, nga a matu sak hkrung nga lu na gaw ahka ra ai. Ndai zawn rai nan re, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw, shi a sak hkrung lam hta e ndai mungga sha n nga jang gaw, ndai n lawm jang gaw, ngai gaw, dai hka shinggan de pru mat de gadau gadap rai nan sa sa, n law hkraw ai, anga hte bung ai. Ndai zawn rai na, shi gaw tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Dai ni Aleph, shawng nnan na ga si gaw, hpa baw hte bang ai rai nga, Ashrai. Ndai blesses, anhte English hku na gaw blesses mung nga ai, amyu myu, Hebre ga gaw nang amyu myu hku na mai byan ai. Langai mi sha n rai nga, Ashrai ngu ga, dai anhte yu dat ai shaloi. Ndai lachyum gaw anhte Jinghpaw hku gaw a lu ai, ngu byan da ai. Ya nye kasha Aladi na English mying gaw Asha nga rai nga. Asha nga gaw ndai ga si gaw na, Ashrai nga gaw na rai nga. Ndai gaw, a lu ai wa. A lu ai. Ndai ga shakawn kungdawn sara mung, Karai Kasang a mungga hta e, ning ngai nga na, dai kaw e chyu ai, dai hkrung ai, dai hpe madat mara na, dai hpe hkan nang ai wa gaw, Ashrai, a lu ai wa rai nga ai. Ndai Ashrai ngu ai ga si hpe amyu myu byan da hta e, ndai laika ga sara scholar langai gaw hpa baw byan ai ta nga, flourishing da. Gan ga ai, ningja rawng ai, gan ga ai, hkrung nga ai wa rai nga ai. Chyum gaw, ndai Karai Kasang a mungga hta e shi gaw galoi mung, hkan nang sak hkrung dai hta e, myit pyaw myit hkut ai wa gaw, flourish. Sak hkrung lam hta flourish ngu ga si gaw ahkyak dik sai. Karai Kasang gaw anhte hpe e a hkrung nga na, gan ga na, ningja rawng na matu hpan da rai nga, anhte hkum ngau shagu hpe. Dai n nga jang gaw, anhte ni hkrung nga timung asak n rawng ai hte bung mat ai. Ndai mungga hta rai jang gaw, dai flourish, anhte sak hkrung lam mung shi hpan da ai hte maren, anhte gaw sak hkrung lu nga ai, nga ai hpe e, anhte mu lu ai. Kalang lang tara hkrai hkrai, anhte gaw ya gaw chyeju tara prat she rai sai gaw, moi na tara ni, statue ya dai gaw, ga mi hpan sanit lang da nga ai. Hkang da lam ga ndat, shi a ga sadi, shi a amyu myu n tara ngu, anhte hpe mi na pyi law la nga hta e, ya grau na bai myit nsa hte sa chyat wa na zawn re, na hte law nga nga na anhte ni hkam sha chye. Rai timung, ndai tara mungga ni gaw, ndai hpe hkan ai shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe yaw shatawng shada da ai sak hkrung lam hta e, anhte hkawm lu ai jaw, anhte gaw kabu gara lam lu ai, chyat ai ngu n nga ai. Tara, ndai UC Berkeley kaw e, ndai Jews professor kaba langai mi nga, Daniel Boyarin nga shi grai mying kahpa. Shi gaw shara shagu mung, shi a speech ni, shara shagu mung shi hpe shaga na, shi hpe ndai ga ni shaga shangun ai. Lani mi shi ndai Canada kaw ai masha hkying mun kaw ai shi ga shaga taw nga shaloi, shi gaw nai 1330 dai hku shaga ra jang, shi hpe ahka mung wa jaw ai hku rai, ahka makau gaw du. Hka makau, hka lu na, shi hka lu na mahka shaloi shi ke professor UC Berkeley kaw na mungkan ting chye ai wa shi gaw, Yuda masha ni a tara hkaw, kyu hpyi ga hpe shi shawng, kyu hpyi na dai hka hpe lu ai. Dai gaw, Modeh Ani, Modeh Ani ngu gaw, ngai nang hpe, I give thanks, chyeju shakawn ai. Shi ndai gaw mai rai nga, shi san san gaw rai nga, shi ndai gaw, hka lu na mahka gaw, shi ndai, Modeh Ani, nga na lu. Shi ndai hpe galaw shi, shi tara hkan ai rai nga, Yuda ni gaw da, Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ai lam yawm dik shani mi mali lang galaw ra, Modeh Ani nga la tsun ai. Ndai mali gaw, kaning re ai ten hta tsun ai tang, nang shani ningnan hta e nang hkawm sa lu shaloi, jahpawt jau jau rawt wa shaloi, ha, ngai dai ni, Karai Kasang gaw ngai hpe shani ningnan hta e hkawm sa shawn ai, Mode ani, dai gaw langai mi. Ngut ai hpang, nang hkam la lu ai chyeju ni law law, nang nga lu ai nta, nang jawt lu ai mawdaw na, ndai zawn re chyeju ni hpe e nang myit yu na mung, Mode ani. Lani mi mali lang ta dai lahkawng lang. Masum hku na gaw, manang wa langai ngai nang hpe e, akaw alaw nga na shakram ai, manang wa nang hpe karum ai lam, manang wa kaw na hkam la lu chyeju langai ngai hpe nang lu ai shaloi nang hpa baw tsun ai, Mode ani, I give thanks. Nambat mali hku na kaning re lam hpe e, shanhte I give thanks galaw ai ta nga yang, ngai tara hpe e, Karai Kasang a mungga a majaw, ngai gaw chyeju dum ai. Mode ani, Torah a majaw, Karai Kasang jaw ya ai mungga hte, dai mungga kaw na pru ai akyu chyeju ni a majaw ngai gaw chyeju shakawn ai. Anhte Chyum laika hpe lu la ai, Karai Kasang a mungga hpe lu la ai mung, anhte gaw chyeju dum shakawn hpa rai nga ai. Ndai lam mali gaw shanhte na tara rai nga ai. Rai timung, ndai Boyarin, Daniel Boyarin, Professor wa shi dai hpe galaw ai shaloi, grai rai na lit kaba la na galaw zawn na kabu gara hte e, shi gaw Mode ani nga na hka hpe lu. Ndai rai nga, anhte sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a tara hta e, anhte ni awng sharawng ai shaloi gaw lit n rai mat wa sai. Anhte kabu gara hta e galaw lu na matu, dai shaloi gaw anhte gaw a lu ai, awng dang ai sak hkrung lam hta anhte hkawm sa lu ai rai nga ai. Ngu na ndai Shakawn Sara ya 1 kaw na 8 kaw anhte hti yu shaloi gaw, ndai mungga hte sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, ngai gaw mara n kap nna, mara n galaw ai, dinghpring ai, jaw ai, upright hku na ngai sak hkrung hkawm sa lu ai. Integrity. Karai Kasang a mungga hpe e nang hkan nang hkan sa wa gaw integrity ngu ai, sari, Karai Kasang a man e mai kaja hku na sak hkrung hkawm sa lu nga ai. Dai gaw hpa baw ta, anhte galaw ai anhte a lata amu hpe tsun ai n re. Anhte myit masin hpe mahtang Karai Kasang a mungga hte shawng nnan e shachyaw hkrum ai, shaped by the word of God. Karai Kasang a mungga hte anhte shachyaw hkrum ai shaloi gaw, anhte a galaw sa wa lam ni mung, grau rai na dingman ai, integrity, masha a man e kaya kahpa n hkrum ai, awng dang ai sak hkrung lam hta e anhte hkawm sa lu ai. Dai hpe e, grau nna ndai 1 hte 8 lapran kaw e, ndai Shakawn Kungdawn sara wa gaw tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Anhte myit masin mai kaja hku na mu lu na grai ahkyak ai. Anhte ya religion ngu English ga hkaw gaw, ndai Latin ga kaw na rai nga, religio nga. Ndai gaw, hpa baw hpe tsun ai ta nga, ndai gaw realignment. Karai Kasang hte kalang mi bai lam shading la ai magam bungli rai nga, religion ngu gaw dai, Karai Kasang hte e anhte shading ai. Realignment, anhte mawdaw ga gawt na mahka bing nan galai yu, bing nan galai jang, nang hpe e mechanic ni hpa baw tsun da, unit alignment. Shi mawdaw hta hkan na makau mi, grai hpu wa, makau mi 100 jan, Tesla 2300 jaw ra, bing nan galaw jang, alignment galaw n mai. Dai gaw, nang bing gaw nan rai seng, dai alignment ngu ai shading ai n nga jang, mawdaw gaw, nang shim kau, o de le de, sa mat wa hku rai nga. Religion ngu mung, ga si gaw realignment with God. Karai Kasang hte anhte kalang bai shading la lam, anhte myit masin hpe shading la lam rai nga ai. Anhte American mungdan ya grau na ndai hpe anhte ni grai rai na myit dum ai hte Karai Kasang mungga hku na anhte ni myit mang lu na aten rai nga. Ya hte lai wa sai, bat hta e, anhte ndai Minneapolis kaw e, ICE agent ni ndai anum langai mi hpe gap sat ai lam nanhte mung yawng hkra na na sai, news kaw shani shana rai nga gaw n rai ni. Ndai hpe yu shaloi gaw, American mungdan hta daw mi gaw, da, ndai video, ndai mabyin hpe yu na daw mi gaw, ndai gaw masha sat ai lam re, it is murder, nga na daw mi gaw dai byin ai mu ai gaw maren sha rai nga ai. Dai hku na shanhte hkam la ai. Ndai gaw, masha sat ai amu re ngu na mu ai. Daw mi gaw n re, ndai gaw shi hkum shi tam sha ai. Asuya a magam bungli hpe sa nau shat jaw ai majaw, hkrup sha ai. Anhte Vice President wa tsun ai, Vice President JD Vance wa tsun ai, "This is the tragedy of her own making." Shi hkrai shi tam sha ai. Daw mi gaw American masha ni, daw mi gaw ndai gaw shi hkrai shi tam sha ai, na hkrup sha ai. Nkau mi gaw, daw mi gaw ndai gaw, masha sat ai, dai ram galaw ra, shi galaw ra ngu na. Ndai gaw ya America mungdan gaw anhte mu mada, anhte na myit jasat, anhte mu ai lam hte hkan na mabyin hpe mung anhte dai hku mu wa sai. Gara gaw jaw ai mi re, gara gaw n jaw ai mi re, n chye mat sai. Ideology nang mu ai hku na sha byin ai lam hpe tsun mat wa. Dai gaw realignment Karai Kasang a mungga hte hkan ra, hkang na anhte lam shagu hpe yu na matu grai ahkyak ai ahkying aten rai nga. N rai jang, na na ideology, nang gara hpe hkam ai la i, nang ndai party i, ndai hku re i, nang dai hku na sha mung sai, nang hku na san san mung nang gaw n nga mat sai. Realignment. Ndai gaw gara hpa baw hte rai na tang gaw, na a mungga hte maren ngai hpe sharin ya rit. Ya Aleph nga ai gaw pictograph hpe yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw lamu kaw na anhte shinggyim masha ni a ningri kaw e yu sa wa ai re ga. Rai timung, Aleph ngu ai ga si, ndai etymology ngu ga si a lachyum gaw, to learn, sharin la na lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a tara, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a hkang ai lam, ndai gaw grai ahkyak nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw yak ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa hpa baw hte jahtum ai ta nga yang, anhte ni Shakawn Kungdawn 119, 8 gaw, na a ga madat ngai hkan nang na nngai, ngai hpe hkum kabai kau e. Do not forsake me. Karai Kasang a mungga gaw ngai hkan ra gaw ngai chye ai, rai timung, ngai hkan lu na atsam, ngai kaw e kalang lang n nga ai. Ngai gaw shinggyim masha sha rai nga. Jaw ai lam, galaw ra lam gaw ngai chye taw nga, rai timung, ngai n lu hkan ai. Dai majaw Karai Kasang hpe shi a gawng kya lam hpe mung shi gaw tsun na, ngai hpe e hkum kabai kau e, na a ga madat hkan lu na matu ngai hpe e hkum kabai kau e, do not forsake me nga na, ndai paragraph langai hpe e jahtum dat ai hku anhte mu lu ai. Ndai gaw anhte makam masham sak hkrung lam rai nga, the journey of faith. Madu Yesu Hkristu anhte Marku laika daw kaba 9, 24 kaw e, anhte hti yu shaloi, Madu Yesu Hkristu kaw e, kawa langai mi sa wa, shi kasha gaw nat shung ai majaw, ndai nat shung wa jang shi gaw hkumbup pru ai hte ga hkan gumkan ai hte, awan htung hkan mung shi hkrai shi kabai shang ai hku na, nat shung wa na, kadai mung n lu hkang ai hku rai nga. Dai jang ndai shi kawa gaw sape ni hpe shawng sa san ai, sape ni, kyu hpyi ya rit, ndai ma mai na matu. Nga tim sape ni gaw n dang di lu. Dai majaw Madu Yesu Hkristu kaw bai sa wa. Madu Yesu Hkristu kaw tsun ai kaw shi ndai kaba wa sa wa, an wa hpe naw matsan dum la rit, nga tsun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, nang kamsham ai myit rawng jang gaw, mai tsai na re, ndai nat hpe mung shaden kau lu na re, nga na tsun ai hku rai nga. Dai shaloi ndai kawa wa gaw, ndai nat shung ai wa kawa gaw tsun, I believe, but help my unbelief. Ngai nang shamai ya lu na gaw ngai kam ai. Rai timung, ngai a n kam ai myit mung ngai nga, nye n kam ai myit hpe mung karum ya rit. Anhte gaw ai n kam ai myit mung rawng nga ai. Anhte gaw kam ai myit mung rawng nga ai. Kalang lang rai yang, anhte sak hkrung lam hta e, gara hku rai na kun, Karai Kasang gaw lajang ya na re, lam woi na gaw re, rai timung, n kam ai myit mung rawng nga ai. Ndai mung gawng kya lam ngu anhte tsun ai, rai timung, Karai Kasang kaw e anhte ni yin la ai hte sit shang sa wa ra hku rai nga. Shakawn Kungdawn sara wa gaw model us. Shi gaw anhte hpe e kasi ningli madun dan ai. Anhte n kam ai myit hte mung Karai Kasang kaw e anhte sit shang wa lu ma ai. Dai majaw anhte ni, dai ni, Asherai, ndai Karai Kasang a mungga hte e shachyaw hkrum ai, sak hkrung lam gaw kabu gara ai, awng dang ai, gan ga ai, sak hkrung lam rai nga ai. Dai mungga hpe anhte hkan nang hkan sa shaloi gaw, anhte kalang lang rai yang yak hkak ai lam ni law law nga ai, anhte n lu galaw na lam ni law law nga ai rai timung, ndai lam ni hpe e, Karai Kasang hpe e, anhte ni tsun dan let, anhte a n kam ai myit masin hpe mung shi hpe ap nawng let, anhte shi hpe e kamsham ai hte e, anhte sit shang sa wa ni rai ra nga ai, ngu nna anhte ndai mungga hku na anhte sharin la lu nga ai. Yawng hkra hpe Karai Kasang ndai mungga hta e grau na galu kaba wa lu ai, ndai hta e gawde lu ai sak hkrung lam ni langai hkrai hkap la lu u ga. Ya ndai ten hta gaw, anhte nawku hpung hte seng ai lam ni a matu anhte ni